Ũla ũnaĩ ngavana wa Kitui Mũwandu Charity Ngilu nĩwakũlya atongoi ma makanisa kumĩlya wasya woo na kũkeelelya silikalĩ ieke kũvinyĩĩa ene nthĩ. Ngilu aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya umya wa kwaka kanisa Saint Martin Catholic kwa Mũtonga, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala waweta ene nthĩ nĩmaendee na kũũmĩa vanene kumana na mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ. Aimenda atongoi ma makanisa kwĩthĩwa mwanyanĩ wa mbee kũsukumĩĩa kũkwatĩanĩa kwa ũsũngĩo wa kũtũa katĩ wa matakĩtalĩ, vala wakũlya ũneenany'a wa mĩtũkĩ ũtwaĩĩw'e nĩ kana kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ngavana wa kelĩ wa kaũntĩ ya Kitui Mũwandu Charity Kaluku wa Ngilu nĩwamenda atongoi ma makanisa kumĩlya ũneeni woo na kũkelelya silikalĩ ĩke kũvinyĩa ene nthĩ. Vala wamenda matakĩtalĩ ala maendeesye mũkomo, atongoi aa ma makanisa maumĩle na kũneenea vata ũsu, vala waweta kana wasya wa atongoi ma makanisa nũvikĩaa na kwĩthukĩĩsw'a vanene nĩ silikalĩ. Ngilu aneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya umya wa kwaka kanisa wa Saint Martin's kwa Mũtonga ũla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, vala waweta kana ũsũngĩo wa kũtũa nĩwaĩle kũmanthwa no kana matakĩtalĩ aya masyokethye wĩanĩ. Na nĩtũkwenda kwĩw'a nũndũ you are very bold, na mwĩthwa mwĩ united, na mwaneena nĩmũtelemsya nthĩ yonthe, o na mũkatelemya anene. Kwoou neenai Father Mũthemba, Father Ngungu, na mũitavya Bishop witũ, please, Father George Marete, that tumye wasya o naitũ, nũndũ ĩkanisa nĩyo yĩũngamaa na andũ. Mboya, yes, ĩndĩ action no nginya ĩtekiwe. O na matakĩtalĩ metio silingi 70,000, makekala nthĩ na moka measyokai, na mayĩw'ana namo, vai mũndũ ũkũneena namo. Kwanza amwe mekũmakũlya, "Ũũ wamwĩie twĩkai matakĩtalĩ nũũ?" Yu yĩu nĩ ĩkũlyo kyaũ? Naitũ syana tũsomethasya nĩ kana itw'ĩke matakĩtalĩ, mainjinia. Ngilu nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaendee na kũnyamaa kumana na mũkomo wa matakĩtalĩ, vala waweta kana aingĩ ma ene nthĩ masyokie masivitalĩnĩ ma kĩmbene na ala methĩĩtwe ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti. Tũikatate kwĩkala nthĩ na tũyasya syĩndũ si nou nou ũndũ iendee. Kwoou andũ ala tũkwenda kũneena na andũ maitũ na twĩ na wasya, twongele wasya nĩ kana tũtethye andũ maitũ. Oyu nĩmũtavĩsya vaa sivitalĩ ila iũtethya andũ nĩ ila syenyu, Father. The mission hospitals syenyu sya Catholic, nĩvo andũ malikile yu, vai vandũ vangĩ. Ũtethyo woo ũtonya kuma makanisanĩ, ma hospitals ala ma makanisa. Ngavana wa kelĩ wa kaũntĩ ya Kitui nĩwakũlya ene nthĩ kwĩsũvĩa ĩvindanĩ ĩĩ kũendee na kũkũsĩwa mbua, vala wamenda mevetanga na kũla kwĩna kĩw'ũ no kana kwĩyovosya na mĩisyo ya mbanga sya kĩw'ũ. Tũtate kwĩsũvĩa mũno nũndũ wa mbua ĩla yũkie. Nĩngũmwĩsũva mwona vandũ vavyaa ta ve dike, don't go. Ndũkatembeele vau. Don't go. Nũndũ tũikwenda kwasya mathayũ. Ĩngĩ Ngilu nĩwaweta kana ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027 akamba ũthima nzeve mbee wa kũtw'a sila wa kũlika masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Kitui, vala wenda ũtongoi ũla wĩ vo ũthũkũme ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui kwĩanana na mawatho ala yanenganie. Maũndũ nĩ maingĩ. 2027 ĩyũka, ngamba kũsisya ũndũ kĩseve kĩilyĩ. Nĩtwakũnie kura na maovisi nĩmavingiwe, na ndyĩsĩ kĩvangathi kĩvanga mũtavye syĩndũ ii. Mũivingũe maovisi nĩ ma andũ. Maovisi ti ma ngavana. Ovisi nĩ ya andũ ala mainyiva. Ovisi ti ya maminista. Ovisi nĩ syenyu, ninyu mũtũkũnĩaa kura. Na kwa kĩtumi kyu nĩ nginya ovisi ivingũwe, nĩ kana mũndũ ena vata akalika kwa ngavana, akalika kwa minista, akalika kwa tyo MCAs. Kwoou kĩndũ kyu kya andũ kĩvingĩa vandũ, tũkamamulĩka tũmaumye vo, nĩ kana tũvingũe maovisi matw'ĩke mae, na ninyw'ĩ ene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.